Si me tengo en la puerta de un bar, sin la entrada de un restaurante, si al pie de una larga mesa de comensal, si veo por el hombro la ciudad, sé que ella estará cuando está. Seguramente, porque justo donde se ha sentado ha caído un pedazo de noche, suave, como lluvia de notas bajas para el cielo, o como pellizcos delicados al violín, aún de día, un pedazo de noche. Si bebemos hasta agotarnos, la estupidez del mundo merece todo el alcohol. Si aborrecemos, pegamos violentamente con la cabeza al suelo hasta que se parten las montañas. Si el amor, mucho, sin horario. La tristeza es su idioma materno que aprendió cuando yo no estaba. No lo habla en público, lo ronca. Y yo estoy para contarlo. Lo imagino como un cometa. Con esa cola miserable que la persigue. Cola larga de desencuentro. He intentado por todos los medios espantar ese halo de tristeza.
Shushu, les digo, como haz a los sepultureros, a los pájaros, a los perros que se pelean en la carne de los muertos de los cementerios. Shushu, pero ella habla lo triste y no se deja. Además, sin la tristeza, ¿para qué esos ojos? Si veo a través de su piel, el rostro, los brazos, el pecho prerrafaelita, si escarbo carne adentro, corren ríos de furia que se conformen con sangre. Si la furia de cosas que no entiendo, si asuntos que no deberían incluirme, si viejas heridas y viejas rencillas que yo no puedo sanar y que no me pertenecen. Y díganme, si me equivoco al preguntar, ¿para qué saber de ella?
La vida tiene muchos trucos, crucigramas que llenamos a diario, en ella ya no hay tanto. Todo llega como jaque mate, como rompecabezas que se sale de la caja completamente armado. Si me duermo en el baño de un bar, si me desnudo y me paro en la ventana, si bajo corriendo las escaleras, un domingo sin prisa. Si me pongo los tenis a secar al borde de la azotea, cuarto piso, y los recojo a las 6, 7 de la mañana después de la parranda. Y me lavaré mi indecencia, sé que no estoy solo. Ella está sentada por allí, la habré de encontrar, porque los hoyos negros no pueden ocultar su atracción. Y esta es una ley incrementable de la física y la astrología, ciencias paralelas, qué sé yo.
Thank you.